Entre otro, nos a detecta cu ta tin diferente pisca cu awor haya morto den area di locual ta Zeewijk. Preocupacionnan di hendenan cu ta den area, piscadonan cu ta frecuenta e zona ta lamenta e situacion y nan ta indica cu probablemente ta tin di ber cu locual ta e uso di RWZI na Zeewijk. Minister tin algun indicacion caba? A pidi DNM pa bay haci algun estudio riba e tema aki? Tur instancianan cu ta restaura, dus e departamento cu ta restaura bou di ministerio, ta haciendo control, mirando cu esaki sa pasa di temporada pa temporada y nos kier haya sa kico ta e problema exacto cu ta causa esaki. Y mi a tuma nota tambe cu vanuit e DLVV tambe ta presente den e area aki nan pa wak, mirando cu nos ta traha di cerca cu Fundacion Hadicurari, cu den nan tareanan tambe ta mantene e piernan aki y dentro di poco lo tin un tarea, un trabou cu lo cuminsa pa mantene e pier cu tin na e area aki nan, y mi ta kere cu nos tur lo kier beneficia e piscadornan y ta preocupante pa mira ora piscanan asina ta muri. Dus ora mi tin e rapport final, mi lo por comparti informacion aki tambe cu boso pa sa exactamente kico ta conduci cu e piscanan den e area aki a muri. Mientras tanto, no ta pone ningun verbod den e area pa pisca of pa hendenan bay landa, paso tin un incognito riba e tema. Manera nos tin reportahe y informacion oficial kico causa, mi ta kere ora nos por tuma paso tambe inmediato.